ديفوار دابا مرونه. راه ماركاو التعادل. احنا كنا نرتاحوا شويه. Les protéines. Le sac pour Maman Fatima. Non. Le business de l'omelette. من افريقيا زيد المزيكا الحمد لله راضيين بالليكا راني دانس من افريقيا زيد المزيكا الحمد لله راضيين بالليكا. صدق تليفون اليوم ان شاء الله ماتش واعر. كوت ديفوار ان شاء الله ما غير استوائيه. كوت ديفوار خسروا في الماتش اللي فات. اليوم ان شاء الله عندهم واحد الماتش مهم. عامشين نكمفوا اليوم باش نشجع ان شاء الله الكوت ديفوار ونشارك معكم الاجواء تما ان شاء الله. Voilà, merci. Et il va traduire toi. سلام خويا. عليكم السلام خويا. سافا تيك توك. سلام خويا سافا. اوكي فرير. Ok mon frère. Aquaba. Merci beaucoup mon frère. Merci. Merci beaucoup mon frère. Ouais. Merci frère, merci. Ok. إخوانا هو الكوافير عندهم في الدرب. بيري meilleur coiffeur au monde. Péré. إخوان, c'est une publicité gratuite pour Péré. Voici Magique Coiffeur chez Péré 01 41 60. Péré meilleur coiffeur au monde. إخوان لقيتوني دابا خارج بغيت نحتفل مع الإيفواريين في الشارع. ساعة للأسف خسروا فخيرو. كلشي طالع عليه. بغيت نخرج زعما نشط معاهم حيت لقيتهم خاسرين ب3-0 ما كاين ما تنشط ما والو. ندخل للدار اللي يصدقوا خليه اللي ضرب. Voilà, on est au stade Ebimpe Alassane Ouattara. Oussama, tu es venu supporter les Ivoiriens aujourd'hui. C'est quoi la chanson de supporter que tu as appris? On n'a pas gagné, mais on s'en fout. Hey, aujourd'hui on va pas chanter ça. Aujourd'hui on chante pas ça, Oussama. Voilà, on est au stade Ebimpe Alassane Ouattara. Oussama, tu es venu supporter les Ivoiriens aujourd'hui. C'est quoi la chanson de supporter que tu as appris? On n'a pas gagné, mais on s'en fout. Hey,